Croeso i'r sioe sydd yn siarad popeth, Bara. Heddiw mae'n sioe wedi beintio yn goch wrth i ni adeiladu at Steddfod ysgol, gan bod gennym ni bennau cist uchdyd ar y sioe. Hefyd gallwch cael gipolwg ar Bara y bennod. Felly, heb oed i pellach, beth am ddechrau'r rhaglen cyntaf erioed o Bara. Rwy'n gofyn nad ydych chi yn ymwybodol o drefn y rhaglen. A sut fysych chi, ond i bai eich bod wedi bod yn un Google Drive? Mae'n sylwi iawn, siarad a blasu, Bara. Ond wrth gwrs dydyn ni ddim am wneud hyn ar benyn hynna. Ac wrthos yma mae gennym ni Person sydd wedi bod ar pennod o Doctor Who. Hi yw pennaeth, cysylltud. Mae'n dysgu hanes, drama a chyfryngau rhan fwyaf o'r amser. Ei initials yw BWA. Ac wrth gwrs, da ni siarad am Miss Walkley. Felly Miss, cyn i ni ddechrau, cwestiwn pwysig iawn. Bara gwyn neu bara brown? Brown. O'n i bai brown fech dan ham. Wedyn bara gwyn. O, ddechrau. Tomato. Just tomato. Dim o siop benodol. Un siop benodol neu cartre? Dim yn nain funud. Poppadoms neu nan bread mandiau? Y ddau. Cytiau. Ie. Reit, so barod y bennod yw time gyfres. Hoffech chi gamau? Hoffaf. So, da ni wedi ofyn i chi wneud rate my bara, na ddim sydd ni sydd wneud o. Trowch chi'n blasu, neu mynd ffeithiau. Mae di cael ei wneud o sesame oil. Gan fe patrwm ar y top. A hefyd wedi dod o yr iseldiroedd. Mae'r patrwm probably pan yn gweld yn na, actually, dim straight di o spot. Wel, mae archfarchnad fawr o'r enw wel, ydyn ni'n cael ei ni? Ie. Sainsbury's. Mae'n ar ei enw yn gael. Mae'n rhai enw yn gael. Nath o nhw newid yr enw i giraffe bread, achos nath plentyn deud, diolch yn edrych fatha tiger, mae'n edrych fatha giraffe. So, giraffe bread. Wedi'ch barn am tiger bread, mae hwn yn un ôl nydw, siop eraill ar gael. Cari. Mae'r crystyn yn galed, Cytina. Ia. a mae'r tiber yn sbwnllyd. Rwy, ydych chi'n tostio tiger bread os chi'n gael adra? Na dwi. Dwi'n ofn yn tostio. Na, fi'n hoffi bara gyda just menyn. Menyn half. Mae'n blasu O, ie. bach fel ma, mae'n Da chi'n wedi gael tiger bread, marmite, sorry, menyn, marmite, caws. Dyna chi gyfeirio. Okay. Nawr am Sianed. Mae'n syml, torri ysleis yn berffaith, a'n feminol. Mae sgôr yn cael ei weithio allan fel hyn. Marc allan o'n ugain am drwch. 20 am teiniad y menyn. Ugain am gysondeb maint. 20 marc am daclusrwydd. 10 am amser, a sgwrio hwnna ar y bwrdd tu ôl. Wel, sorry. Deg. Ie, oce. Wel, dyn ni heb o heddiw'n anffodus. Ond dyna, mi fydd o. Mae o'n mynd 20 marc os ydych chi'n neud mewn un eiliad. A lawr â fo. Os ydych chi'n neud o, chi'n mynd mwy na 20 eiliad, dwi'n torri bara. Dim. Mwy na gyfeiriad. Dim sgwr hwnna. A wedyn, 10 am eich stael wrth dorri. Bach o ffines gobeithio, miss. Capish? Oce, dwi dan yn fantais, achos dwi yn torri fy llaw chwith a gyllell llawfeidio. Oes na wahaniaeth go iawn? Oes, Google Hub. Oce, so na ni'n mynd drwy. So, da ni angen chi bod ma bynnag sy'n ennill y gystadleuaeth yn y gyfres yn mynd i ennill bara wedi greu gan fi ag Osian o'r bag. A mi fydd na fideo i ddweud ennill y gystadleuaeth. Da ni'n mynd i ddweud o bobl yn y bara sef. Ond Ond dwi iawn yn golli felly. Ond eich Bach o fydd... sas. So fel ydych chi eisiau chwarae? Dych chi'n bara od i gymryd y sialens. Ydw, dwi'n meddwl. Amser yn barod? Lle dwi... Chi sy'n setio'r precedent yma. Ie. Ydych chi. O, ydych chi yn dechrau fanna. 3,
2. Aros fynd. Pa mor drwchus da chi'n hoffi fo? O na, mae hwnna yn chwaith beirniad, ond da ni'n mynd i ddweud chi'r chwaith. Da chi'n mynd trwy fynd i steddfod ac yn gwybod sy'n mynd. Ie, ond ar ôl episode 1, fi pawb yn gwybod beth i chwaith chi. Ond da ni'n mynd i ddweud nhw, da ni'n just mynd i marcio chi. Mae hwnna'n prawf i weld os mae'n wedi bod yn wylio. Oce, iawn. 3, 2, 1, bant a cat. Yn scary. Oh, ffynnes. Amser wedi ei benni. Wel, i benni. Amser y cloc ar y watch. Elen, mae'n nhw'n gymryd? 17. So, da chi'n dechrau efo 3 marc amdan amser. Trwch. Beth ti'n rhaid? 17, 18? 17. 17. Ww. Wel, byddwn ni yn... Mae'r crwst, Mae'na bach o fowlen wedi ffurfio. Ond bach o dip. Mae'na bach o... Diolch yn deiniad teg iawn. Da ni'n mynd i gyfrich ia o'na am y i. Ond da chi'n gweld, mae'na bach fama, a mae'na lot fama. Mae gennych chi bach hanner pot fama. Felly, Taw chwit fel. Mae'n anodd. bydd y cyllell yma ddim. Oedd, cos mae'r ridges ar y ffordd. Oce, wel, swn i'n rhoi rhyw 5 amdano fo, ond beth da ni'n rhoi 3 marc ychwanegol? 3 marc ychwanegol oherwydd yr anfantais. Na mynd fel lan i naw. Iawn. So, da ni ar 29 allan o gant, a wan da ni am cysondeb maint. Perffaith. So, 20. 20. Da chi ar 49? Maps. Right. A nes... A clustrwydd, wan... Na. Sorry. O, be o'n rhaid i fi glanhau'r bwr? Na, ta clustrwydd yr... Mae'n daclus. Sorry. Ydych chi cael zoom in fan hyn? Taclus. Ie, na. Taclus. 5. 5. Na ni mynd am 5. Amser. O na, barod i roi 3, da ni amser. di roed amser. O na, mae'n allan o 10. Stale. Ie, nath ni roi 7 am amser. 3. 7. 3. 17 eiliad o ddo. So 3 marc. Ie. Ydy, mae'n achos allan o 10 yna. Oce! Ond, chi eisiau... Ie, 7 sy'n neud symud. 7. Mae'n 7 marc, neu 3. Wyt ti di roi 7? Just adio 4. Ie. Reit, sorry am yr... Sori am y cymhlethdod. A wedyn... Allan, stale torri. Steel torri, o'n i mal o hwnna'n finessful iawn. Ie, Os dwi'n air. Na, i roed y 10 am hwnna. Cytunaf. Wynar. 10. Cytunaf. So, oedd allan o faint? 110? 100. Os ydyn ni'n rhoi 20 am 100. allan o 100. 68! O, sgôr cychwynnol da iawn, miss. Cy. Chi'n hapus efo ca? Cup. Dyma ni pa pwnc. Fysag a seren. Mwynhau, bara fanna. Mae gennym ni gwestiwn pwysig iawn. Mae o'n bwnc llos, gadw Lliw toast. Ooh. Coesau bwr. Caramelised. Caramelised. Lovely. Bagel. Neu bara. Ooh, bagel. Fes o brioche? Goff bod yn falus efo brioche, achos mae lot o bobl yn hoffi roi oren yn brioche, a mae gennau alergedd. O. Dysgu fe hynny bob dydd. A wedyn cwestiwn synhwyrol. Be yw'r peth gorau bod yn pennau biscuit? Y peth gorau yw bod yn bennaeth ar y llys gorau. Cytunaf. Osian. Diolch! Angen dyn am y bryd o'r dysganiad, ond oce. Reit, okay, na ni just... Os gennych chi neges i unrhyw un sy'n meddwl dod ar bara, achos mi ydyn ni yn estyn gwahoddiad i unrhyw athro neu athrawes sydd eisiau dod ar, neu yn gofyn am unrhyw gynrychiolaeth o llysoedd ar y funud. Os gennych chi neges i unrhyw un dod ar. Na Ice Bucket Challenge. Ymarferwch torri bara, mae'n rili anodd.
challenge i ti, Miss Vaughan. O, a dyna ni. Pennod cyntaf erioed o... Dwi'n trefod i dreigl achos bod yn enw? Na, mae'n enw. Dwi'n trefod i dreigl. Bara. O, Bara. Diolch i chi am wylio. A diolch i Miss Walker am fod yn westai gred am ei bennod gyntaf. Tan y tro nesa. Bara!